Nyang pada dasar jih, lôn nyoe na kheueh sidroe mantan kombatan nyang pernah ikot latihan di wilayah Batée Iliek, yaitu di Catimpan. Ramé rakan-rakan lôn di sinan. Lagée contoh, almarhum Itam Ameh, Abu Nek, Bang Nyampok, dan mungkin ramé rakan-rakan nyang laén nyang mantong udeb, nyang saboh peujuangan, nyang pernah taikot latihan, tacok ileumé Aceh Merdeka di Catimpan. Saleuem keu ureuëng droeneuh, saleuem uncen. Nyang pada dasar jih, wilayah Batée Iliek, Catimpan na kheueh teumpat beusejarah bagi lôn. Kenapa kon? Lheueh ikoh takue ureuëng chik lôn baroe jih lé sipa-i Jawa nyan, ideh Takengon, jak peuubat keunoe u Cot Alue. Nyan ban. Makanya lôn peugah nyan teumpat beusejarah. Makanya lôn sangat sedih apabila uroe nyoe buet nyang ka geuamanah lé wali, lé almarhum Paduka Yang Mulia Wali Nanggroe uroe nyoe hana geupeuseutôt lé ureuëng chik geutanyoe, lé malém-malém khusos jih nyang meutanggong jaweueb uroe nyoe di kalangan Gerakan Aceh Merdeka, di kalangan KPA, hana geuseutôt, weueh that-that. Sangat weueh. Lôn harab ureuëng droeneuh nyang that ureuëng kaya hana di dum peujuangkan. Jeurat tameupat dum uroe nyoe. Ngon kareuna na damé nyang ka laloe, ka seungab. Damé lagée damé ju, buet teutap peujak aju. Cara neumita. Hase neupeubuet sidroe neupakat, neupeugah, neujok peurintah. Laku atasan na bawahan, bawahan siap teurimong peurintah daripada atasan. Bék teungab hana mampu dum. Teurimong gaséh keu rakan-rakan nyang na di wilayah Batée Iliek. Lôn lakée meuáh, bunoe teuh lôn seubut daerah droeneuh. Saleuem uncen ureuëng droeneuh. Seumoga ureuëng droeneuh dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.